Ti napalabas, nagaramid ni Gunday iti surat para ken ni Kulig-o a kas pangbutbutengna iti daytoy. Ngem nakuna met ni Kulig-o a dina kabuteng nga uray asino pay dayta a nagsurat. Iti sabali a bangir, nagpakabisera da Lakay Kulidaw ken dagiti agab-abel a babbai tapno ilakoda dagiti produktoda. Simmurot met da Manayon, Siampak, ken dagiti dadduma pay a mannakigubat ti sinamar tapno adda latta mangprotektar kadagiti kakaduada. Nangruna pay ta saan latta a nagbaliw ni Kulig-o. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Saan a rumbeng nga agtalekta lattan. Manipud ita, nasken nga adda mannakigubat a kadua dagiti asinoman a taga-Sinamar nga umay ditoy kabisera. Wen, Pangulo. Saan latta a maminggan ni Kulig-o. Awan latta ti panagbaliwna. No siak ti makasalaw, ket dakes ti aramidenna. Amangan no mapilitanak a lumaban, ket gibusakon ti biagna. Ania? Wen, Pangulo. Nakasaganaak iti kanito nga agsabat ti dalanmi ken ni Kulig-o, Pangulo. Uray asino, Siampak, no dakes ti aramidenda kenka, ket patayendaka payen, makigasan-gasatkan, ket salaknibam ti biagmo. Pangulo. Uray siak no bilang, kasta met ti aramidek. Ni, adda itan dagiti kakaduatayo a dadduma. Sige. Ket urayentayo pay dagiti dadduma, ta napanda pay gimmatang iti kasapulanda. Awanda pay laeng, ket tengngan ti aldaw, kakadua. Wen ngarud. Mabigay ngata. Ha? Kitaenyo, maysa a bunggoy dagiti sumungad. Isu dagitan. Sunod. Sige, agsaganakayon. Kitaenyo. Ha? Agaduda. Da Siampak ken Manayon. Addada. Apay a diak ida nailasin itay agsapa? Isuda dagita. Saankayo nga aggunay. Narigaten. Mannakigubat la ketdi dagiti kakaduada a lallaki. Saantayo nga aggunay, kakadua. Amangan no mataytayo iti kanito a tambangantayo ida. Matungpaltayo, Aklew. Tambangantayo ida. Naimbag la ketdin, ta nasimpatayo ti dalantayo, Pangulo. Isu nga ita, mayaten. Wen, Siampak. Tikek, tikek, ti dagus! Ha, lallaki a nakaabbungot. Ken la adda nagparang iti dalan. Dagus daytoy, Pangulo. Amin a kuartayo, itedyo kadakami. Ta no saan, mataykayo amin. Ha? Ni Aklew. Taga-Saguday! Amin, aggunaykayo. Itedyo amin a kuartayo. Diyo kayat nga ibiakmi ti panami. Mabiit laeng, Aklew! Saan a siak ni Aklew! Saanmi a kayat nga agdidinnangrantayo. Isu a nasaysayaat no pumanawkayon. Saan a mabalin. Agbilangak iti tallo. Iti kanito a diyo pay layawat dagiti kuartayo, ibiakmi ti panami. Aklew! Iti kanito a dikay pumanaw, amangan no awan ti matda kadakayo. Adukami! Idinto ta bassitkayo! Maysa! Dua! Tallo! Darap! Lumabantayo! Ita, Aklew, lumabankayo kadi pay wenno mataykayo amin. Annayko! Ala, pumanawkayon! Ah! Annay! Saanmi a kayat ti lumaban kadakayo. Ngem pinilitdakami. Ita, pumanawkayon. Sakbay nga aglidem ti panagkitak! Awanen dagiti taga-Saguday, Pangulo. Kundi abungotda, ngem boses pay laeng ni Aklew, ket ammotayon nga isuda. Nalabit a daytoyen tay kuna ni Kulig-o nga agsiputak kano, ta amangan no kellaat nga agparang ket patayennak. Wen, Pangulo. Kasla ngamin nagparikna daytoy kaniak, Siampak. Isu a nasayaat met ta simmurottayo a nagpakabisera. Ket naimbag ta adu dagiti kakaduatayo a mannakigubat, Pangulo. Ala, ituloytayon ti magna, Siampak. Awandan, kakadua! Ituloytayon ti magna. Awanen ti nasken a pagdanaganyo. Intayon, kakadua! Awanen ti rumbeng a pagdanaganyo, kakadua. Naparmekmin dagiti kabusor. Nangrugi ni Malta, Manang Damay. Ania ti kayatmo a sawen? Rimmuaren ni Malta. Isu ti napan nangsukon ken ni Tamar. Isu nga ibagak kenka daytoy. Mangrugin ni Malta iti panagibalesna. Ha? Napan idiay saguday, ket adda suratna nga indanonna ken ni Kulig-o. Ti nakasurat idiay, ket urayem ti panagampayagko, ta sappuyotenka nga ipan idiay labes ti kaulpan, ket bangkaymonto ti agsubli a manabtuog iti daga. Ha? Kasta ti insuratna? Ay, daytan ti pagdandanagak. Wen ngarud, uray siak, agdanagak met. Kasano itan, Singban? Ania ti aramidenta? Saanta a malapdan ni Malta iti kayatna nga aramiden. Isu a ti rumbeng nga aramidenta, ket ti mangbagbaga ken mangpalagip kenkuana. Wen, kasta ti aramidenta. Ken nasken a maammoak dagiti amin a plano ni Kulig-o, ket ipakaammok ken ni Malta. Iti kasta, ammona ti ar-aramidenna. Wen, Singban, kasta ngarud ti aramidem. Ala, innakon, Manang Damay. Agsubliakon idiay saguday. Nasken nga addaak idiay sakbay a sumipnget. Ta ti impakadak ken ni Kulig-o, ket saanak nga agbayag. Ala, inka ngaruden, Singban. Agannadka iti dalanmo. Anan ni Hidon, Tamar? Nagsakay iti kabalyona? Wen ngarud. Ala, intay ngaruden, Gab. Ta adda metten ti anti ni Tamar a mangsukon kenkuana. Inta metten, Tamar. Sige ngaruden, Tamar. Inton bigat manen. O sige. Malta, umunakamin. O sige. Ta sabali met a direksion ti pagnaanmi, Linaya. Agan-annadkayo iti dalanyo. Kasta met kadakayo. Ania ti napasamak kadakayo? Apay a daradarakayo a simmangpet? Pangulo! Pangulo! Nagpilit dagiti kakadua nga ituloymi ti mangtambang kadagiti taga-Sinamar. Idinto ta imbagak a saanen, gapu ta aduda. Ken adda pay da Siampak ken Manayon. Awan ammoyo. Pasigkayo a mennel! Pangulo! Ala! Agasanyo ti bagbagiyo. Kasta ti aramidenyo, Manayon. Mangitudingkayo iti aldaw nga ipapanyo idiay kabisera. Ket nasken nga ad-adu dagiti mannakigubat a kakaduayo. Wen, Uncle. Narigaten. Awanan bain daydiay a Kulig-o. Naimbag laengen ta naparmekyo dagiti pasurotna. Agyamanda ta saanyo ida a napatay. Ngem kaaduan kadakuada ti nasugatan. No maammoan dayta ni Kulig-o, sigurado a mangiwayat manen iti sabali nga addangna. Uray pay ania ti ar-aramidenna, saanto nga agballigi, Uncle. Wen, pudno ta kunam, kaanakan. Saanto a pulos nga agballigi ni Kulig-o. Wen, baket Singban. Ngem saankami a nagballigi. Ay, no maminsan, Akliw, aramatem ngamin ti panunotmo. Ngamin, ammom met nga adu dagiti taga-Sinamar, ken adda pay da Manayon ken Siampak. Ita, dimmarupkayo. Apay, adda aya kabaelanyo kadakuada? Wen ngarud, nagpilit ngamin dagiti kakaduak. Sika ti pannakapanguloda. No dimo intulok, nalabit a saankayo a nasugatan. Annayko. Nagsakit ti sugatko. Ammom met ti agasna dayta, Akliw. Ammom no kasano nga agasam. Wen, baket Singban. Ammok, gapu ta insuro diay maysa a mannakigubat a kaduami. No kasta, agasam ta sugatmo. Ala, panawankan ditoy paraangan, Akliw. Ta innakon aginana dita kalapaw da Manang Dammay ken Tamar. Agawidak inton bigat, Ina. Gapu ta amangan no madanagan kaniak ni Tata Kiwing. Wen, Malta. Sige. Umayakto manen. Malta, pangngaasim koma ta agpanunotka a naimbag, balasangko. Panunotem nga adda anakmo a mangnamnama kenka. Ina. Baketakon, ket dumteng latta ti tiempo a mapukawak. Ina. Kasanon dayta anakmo no bilang ta nagkibaltangka, Malta? Maawatanka, Ina. Ngem dika agdanag. Gapu ta dobliek ti agannad. Ket agyamanak ta addaka a mangay-aywan ken ni Tamar. Ay. Ala, Ina. Intayon maturog tapno makainanakayon. Malta. Dika agdanag. Kas iti nakunak, dobliek ti agannad. O, adtoy ti inumem a gatas, Gab. Sige, inumem tapno mapudotan ti rusokmo. Nangruna ta nagdigoska. Amangan no malamminkan. Wen, Auntie. Ala, kabayatan ti panaginummo iti gatas, isaganakon ti pammigatmo. Saan a bale kaniakon, ta mamigatakto inton agsubliak. Wen, Auntie. Ala, inumem ngaruden ta gatasmo. Malta, kunak no ania ti napasamak kenka, ta dika metten mauray nga agawid. Awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak, Tata Kiwing. Addaak laeng idiay ayan da Tamar ken Ina Dammay. Kumusta ti anakmo? Nasayaat met, Tata. Sika, Tata, sinarungkaram kadin ti pamiliam? Wen, napanak metten idiay Sinamar, ket sinarungkarak ida. Nasayaat no kasta, Tata. Ha? Garaigi ti kabalio, Tata. Amangan no da Manayon ti dimteng. Kumustakan, Pangulo Manayon? Nasayaat met, Tata Kiwing. Kaduam met gayam ni Siampak. Wen, Tata. Immaykami, ta isuromi manen ni Gunday. Ay. Tata Kiwing, maawatak ti panagsinnaaymo. Ngem nasaysayaaten nga isuromi ni Gunday. Ngem ti nakurang ti ammona iti pannakilaban. No adu ti ammona, sigurado a masalaknibanna ti bagina. Basta saan la ketdi a matraidor. Ala, isuroyo latta, Pangulo. Nasayaat met no kasta. Ket sika, Tata Kiwing, kumustaka metten? Nasayaat latta, Pangulo. Napigsaak pay laeng. Nadumaduma a lugar ti pagturturongak tapno agagas. Tata. Pangulo, ladingitek no naglibakak kenka idi a natayen ni Gunday. Tata, maawatak dayta. Impakaawat ni Gunday kaniak. Ket agyamanak pay ketdi kadakayo ken ni Nana Singban. Gapu ta no awankayo, nalabit a saan a nakalasat ni Gunday iti peggat. Inaramidmi laeng ken ni Singbang ti maiparpek, Pangulo. Agyamanak unay, Tata Kiwing. Ania? Kasta ti inaramid da Akliw, Siampak? Wen, Malta. Ngem inabakmi ida. Nagawidda a saanda a nagballigi. Kayatda nga agawen dagiti kuartami, ngem saanmi nga intulok. Anian dagiti taga-Saguday? Inikkan ida ni Pangulo iti gundawayda a pumanaw. Ngem makilabanda met. Isu a saanmi ida nga inatrasan. Isu a daydiay, adda amin sugatda a pimmanaw. Anian ni Kulig-o? Sigurado a kapanunotanna man daytan. La ketdi a. Talaga a saan latta a mamingga. Ala, tangay nalpastayon a nagmerienda. Agpakadaak metten. Mapanak dita kabangibang a barangay, ta adda agur-uray kaniak nga agasak. Sige, Tata. Agan-annadka, Tata. Wen, ala, agpatuloyakon. Ala, Malta. Mabalintayo metten ti mangrugi nga agensayo. Sige, manayon. Ni Siampak pay ti umuna nga mangisuro kenka. Adu dagiti rumbeng nga isurona kenka. Pagyamanak unay. Ket nakasaganaakon para iti ensayo. Anian